Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqnan lof nae yamawr joer mirnae laqkhaq caer mya. Nar yawqnan lof jawrshar dov taef-a laer noeqtmq mya. Nymrcif aqlawq iqnan nar วันที่ 20 bala 11 siq, 2024. Tirghaq nar tiqkhof, tiqkhof laer mya. Tov ya aer jeq nga-awr, tiqkhof dovle shaw-ar keuv-ar nga, khofshuif dovle keuv-ar keuvlar-euq nga laer tov ya aer nga-awr nar teumirnae, yawqnan lof-anr baenae, aer ma, yawqnan lof-anr baenae, heulof-aer kurcawq mawf mya. Aqlawq nan nae yawdaef daef gar Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq kar-eu aqlawq gar tiqnan zar tiqnan khofshuif khawf dovle keuvlar keuv-ar sawq nga nar teumirnae, ghawqmyanr maqghae-aer aqjeq paq nga Christmas khawfni keuvlar keuvlar sawq aqlawq nar teumirnae, yawqnan lof-anr baenae laqkhaq caer-awq laer heulof-aer dawqcawq puq ma. Aqlawq yawqnan lof jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Nar nymrlar-anr sawq ngeur nar tersar aqjox-aer nya laer tiqpov aernaeq laf de aqlawq. Aqjeq mirnae ngar nar ngar tersar arcuiv maqdov lar muiq mir-aer arcuiv kaf ghaq kaf ghaq jawr le aqlawq nar teumirnae, tersar aqjox-aer nya laer khawfni aerlaf nya taef-a nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar khawfni aqjox-aer nya laer khawfni nawr ความคิดเห็น khawfni bofdav laf nya taef-a. Nar hawr nae nymrcif tiqkawv lof-aer aer ma, myanmyan lof-aer gharduq-anr nae aqlawq par ghov khawf lar ma, par duq hawduq aqlawq zaqlanr-euq shaevdzeuf-anr nae aqlawq nar nymrcif nar deuvma smr lafkhoer baenae jawr nga. Aqlawq nar tersar aqjox-aer nya laer khawfni nar aernaeq laf de. Nymrcif deuvma smr nar aqjeq nga aernar, yaerdawq narhaq geuf-eu garkawv-anr tafler-eu nga. Aqlawq yaerdawq narhaq geuf-eu zaqlanr-euq shaevdzeuf aer ngae tiqjawr nawr ngar zaqlanr ma. Khoer-aq Yeqsur Kali-anr bae kharjan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu ma. Aqlawq nar teumirnae yaerdawq narhaq geuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae nga. Aqlawq nymrcif tiqkawv lof-aer heukawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma. Aerkhawfni heugar maqle minav-aer, gar maqle-anr minav-aer tiq ghaq tirghaq saq tsaf ghae kar-euq nar ngar jir ni tersar aqjox-aer nya laer narhaq jawr-aer aer ma. Khawfni haw nar, ngar khawfni saq tsaf ni gharduq laer ma lawr lawr. Teumirnae tiq ghaq tirghaq lar-anr sawq ngeur nar saq tsaf ghae-awr nae aer ma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu ngar aqmyanluf aer ma. Nawr heugar neur-awr nae ngaeq ghaq maqngeur nga laer-a. Nawr khawf saq tsaf-eu baqda baenae nawq nae saq tsaf gar hawlar-awr tiqkawv lof-aer ghaq yur ya ngeur nar ngar jaeq aqlawq nawr khawfni guiqlanq yawdzanr zaq taef-a nar teumirnae tiqkawv lof-aer saq tsaf ghae kar-eu aqlawq nymrcif nar-aq ircuf jir ciqlaf ma. Tersar gaqlar mya lof-aq iqnyir deuq. Tif jer de arlawr, toeqlaf nga de saqlaq ma de, saqlaq ma jawrshar dov taef-awr saqlaq ma-awr. Heugar heumya siq, heumya siq nga laer beu heu nyiq siq taef nga siq lawr, 10 siq siq hawr nae, 10 siq siq-anr taef nga lawr maqya mawr, armyavni mya maqya mawr gar dur-eu saqlaq ma-awr. Nar teumirnae khaqnar jawr-anr bae ya oe nga lawr nar noeqmawr mya, yawqnan lof-anr noeqmawr mya de khaqnar jawr-anr bae ABS 36 jir ni dzawr jav mae lawr nar teumirnae heugawr deuq-anr bae khawf mawr joer taef-a lawr. Aqbar heugar bae nae hawnar arnav nyoer gar dur maqsiq nga-awr. Nyoer jawf ghae nga. Tersar gaqlar mya lof. Gaqlar mya-awr. Aer-awq ni ngar heunav maqtser-aer civ ya ngaeq kar jeq nya nymrcif nar, mai heugar laptop lawr com lawr gar lawhmq nae geufluf le nar, li tsaev ya-eu gawr hmq baef dzur taq jav nga. Ngar jir bi ngaeq saef taq mya, nawmaf-anr bae bi narhaq saef mya. Ok, mar-aer ngar siq arcuiv cuiv plaf blaq de tiqhae siq siq arcuiv cuiv laer plaf bi la de. Arjeq nyoer nga nae lawr. Ok, ok. Ngar siq tiqhae paf de. Ok. Za taef-awr. Pov nar gar nar arnav ner maqsiq nga nar, khawf ni gardeuq bae nae maqgar nar ok taef-a. Ok, nymrlaf-anr deuq-anr bae yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma ma-aer lawr, nymrlaf-anr sawq ngeur nar tif lar khawf toeqlaf nya nar, yawqha tsawrmyanr khawf aerlaf nya taef-a, gardeuq bae jawr nae hawle, aqjeq laer kurle laer khawf ni lawr. Aqgar myaqmyaq ni ngar siqnya luf nar, taq-eu mirkhanq hawr nae, ma-eu mirkhanq nar, Laf-eu mirkhanq myaqmyaq ni tov hawluf nga. Nar teumirnae aqdui Aqkaqyaq ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr lawr khawf, heu smq mirkhanq lawnmr-aq hawluf nga nar, khaqyir khaqlar gar jir cantae cantae hawluf ma de laer aernaeq laf mirnae guiqlanq huiqma de arlawr. Ok. Siq. Ok, maqgar nga. Awqsoer tav aernar maqgar jeq nga-awr nymr jawf ni maqghae nga. Marlur tov kiq-awr pyeuf-ir keuvlar sawq. Ok, sarcaf, dawqja taer ja ja ngar ghaq maqya sarcaf siq. Sarcaf-aer kar-eu. Sarcaf dzeur maqlor, nawmaf jir sarcaf dzeur maqlor. Ok, ok. Nav nar ghaq taef-a, ngar jir heu nav nar ghaq taef-a lawr. ปิดการแจ้งเตือนนะคะ Ok, mar-aer nymrcif guiqlanq sawr-eu bi sar caw mawf javle laer khawfni bofdav laf nya taef-a nar, saqsaq-aer ngae guiqlanq sar caw taef-a lawr nar, nymrcif nar khawfni arsaq saq-aer ngae bisiq bikaf heu jir bi haw ma laer noeq ma. ABS 36 gharduq-a lawr. Ok. Nawr aqgeu deuq jawr nae hawluf laer khawf bof-anr lef nya taef-a lawr. Heu aqjeq laer gui nga aqyuif aqnyir deuq. Ngaq bae nae tiqpov แปล naeqlaf sher lawr, iqbax sarpyaeq ma ngar ma mqdawq maqgui nya lawr. Hawrngae ba yawzaq ngae lawnmr-aq dzaw haw lef-aer khawf ni, aer khawf ni ngae jir sawq mya lawr, yawzaq ngae jawq mya. Nymrcif nar deuvma 3 lawr, kardmq heudmq zaqlanr-euq shaevdzeuf gar tafler-awr nae, aerma jawrdeuv 3 nar yaerdawq narhaq geuf-eu garkawv tafler-awr nae nga lawr. Teumirnae tiqkawv lof ghaq yurgeuf kar-euq aer khawf ni guiqlanq tersar mawf mya. Narhaq lar maqde jeq lawr, guiqlanq huiqma de lawr, nawr yawqjawr nar uqcaq taeq uqcaq taeq hawmae ngar nawq maqpyawq mawrluf ma. Ok. Guiqlanq shar kar-euq. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma Miqyaer ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Heu aqyamq lafkhoer Miqyaer ngaq ha tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-eu tiqghaq tiqgar jawrlawr hawr khawf nawr guiqlanq yawdzanr baqdanae muiq keuka jav-awr nae ngaq ha aryamq yawqyur tafluf nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr bae yadzar jiv jiv luf-eu heu-aq, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda baqdanae mya teumirnae Miqyaer nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf-awr ghovshiq ghovshaw nyani gharduq yasiq tsawrganr nawr bifnaeq laf. Teumirnae ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf-euq daefzir-anr bae nae nawq-eu guiqlanq yawdzanr keuv-awr nae nawr sheuqghae naeqlaf siq lawr laer nawq taqshar ma. Nymrcif Miqyaer ngaq ha haeq Kalizaq-eu shaevdzeuf heu aqjox yaghae la nar nawq-eu yaerdawq-anr jir ya narhaq geuf mae. Teumirnae Miqyaer ngaq ha nawq-eu zaqlanr pyeuf-eu heu nawq-eu yaerdawq-anr aqjox ya narhaq nga laer khawf ni nymrcif nawr par maeqnaeq laf siq lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Bofle duidui nga de lawr, yawqjir ni lawr ngar iqbax carpyaeq ma de. Ngar maqgui nya nar, aqsur ghaq gui nya le laer ngaq bae tiqpov แปล naeqlaf de lawr. Ok. Deuvma 3 lawr, yaerdawq narhaq geuf-eu, yaerdawq nar-awr sardawq ghof-eu laer boftaq lawr, danqbaelar dawq. Yaerdawq nar-awr sardawq ghof-eu lawr. Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae aerma nuisar of-eu jeq khawf ni ghov geuf kar-eu, ghovshaw geuf kar-eu, teulof khawf aermawf geuf lawr nar, yaerbof ardeuv uqdzan deuv nar, Jaceuq sanqbof deuvma 119 lawr, 119 deuv ya, 105 yaerbof heudeuq lawr, Jaceuq sanqbof lafkhoer nae maqngeur nar-awq ni yaerbof dawqtawvluf lafkhoer nae khawf ni laer nya ngar deuv zaq myaq dzaeqdzae-eu lawr nar teumirnae, Jaceuq deuvma 19 deuv ya 105-anr baenae aertaq-euq, Nawq-euq dawq-aq ngaq-euq aqkuir-euq gharduq tserkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae laer aertaq-euq yaerbof ardeuv pyeuf nga lawr nar, ngar yawduima-aer zaqler mya nar dawqcar khawf ni jav mae lawr. Ngar yawf awq laer sar nar beu, Nawq-euq dawq-aq ngaq-euq aqkuir gharduq tserkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae laer boftaq taq-awr nar teumirnae, dawqcar heu bymr khawf ni yawduima car mae nar yaerbof heudeuq nae khawf ni dawrcoeni yurdov laf nga laer khawf mawf-a nga lawr. Tiqpov parya gui nar, Nawq-euq dawq-aq ngaq-euq aqkuir-euq gharduq tserkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae. Tsirkhmq nar aqdui siqnya ma. Arlawq, tsirkhmq nar aqdui-anr bae yawshaef byanaeq laf-eu, yawshaef bidov-eu duq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq tsirkhmq naeq-aer daeqtsaev taq nga. Arlawq, nar teumirnae Miqyaer-euq dawq teu-aq, aer ma, tsirkhmq-anr dur-awr, arlawq, nawq-eu dawq-aq laer ngae tiqjawr, nawq-eu nawq-anr laer ngae tiqjawr gar baenae Miqyaer-anr baenae aermawf geuf nga. Nawq-eu dawq teu-aq, aer ma, tsirkhmq lof-aer pyeuf mae. Ngaq-euq aqkuir-anr, ngaq-euq garma-anr, ngar garma kharcan ngae, arlawq, ngaq-anr baenae yawshaef byanaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae yaerbof-anr bae siqnya-eu gardanr tsoeq nga laer mawrlar nga. Iqnan nawr ngar Kalizaq pyeufluf-eu yaerdawq-anr bae maqsiq nya ngeur nar, nawq-eu ngaq-eu daefzir jir ni-eu garma yawzanr gar canluf gar dur taef nga. Nar teumirnae yaerbof-aer siqnya law ngeur nar, yaerdawq teu-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu nga. Arlawq, parduq dmqlan teu-aq, dmqlan ni ghae-eu parduq tanqduq-aq, Miqyaer-euq yaerdawq pyeuf nga. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu teu aer ma, yawshaef pyeufnaeq laf nga. Aqdui-anr baenae ya ir-eu aqgeu deuq-anr ya can la, aqdui garma tiqkanr bae yawzanr can ngae aer ma, ngar mircif aer ma, lafnyir paw tiqhaeq irdov kaq-anr uqyanr cuiv jan ir laf nar, ngar jan haw ngae aer ma, garma khoerkanr yanrtsuini jav. Aerkhawf ni miqdzaq doflar, miqdzaq artsav hawr nae miqdzaq arsiq bidov ni gharduq janrtaq nga lawr. Nar teumirnae miqdzaq khoerdov ngae tiqjawr garma yanrtsuini jav-eu khoer, miqdzaq khoer jav caevluf-eu mirnae-eu aer ma, yawshaef javluf-eu mirnae garma khoer mawrlar nya nga. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir jir-eu iqnan mirtsaq heusiq-anr bae jawrluf ngae, yawzanr garma kanr bae canluf mya. Arlawq nar, Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae tiqjawr nawq-eu ngaq-eu garma yanrtsuini javluf-aq, garma javluf-aq. Arlawq nar, yanrtsuini javluf-eu khoer yawshaef aqjox bijav le nya paq nga nar, Miqyaer-euq dawq yabi javle nga. Nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr bae yaerdawq teu bijav le-euq ngeur nar, nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr bae yawshaef javle nga. Aqgeu deuq-anr bae ya can iq la, garma gardzer bae maqya can-anr ir ni, garma yawqkanr yawf-anr bae maqya can banq ir ni gharduq, nawq-eu garma aqgeu kanr la laer toeqmaeq naeqlaf-eu yaerdawq pyeuf, tsirkhmq pyeufnaeq laf nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq tsirkhmq laer, tsirkhmq lof-awr khawf ni par daeq dzaq taq nga lawr. Nar teumirnae tsirkhmq aer nga tiqjawr yawshaef-aer baenae khawf ni aermawf nga. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir yawshaef jav nya ni gharduq-aq, yaerdawq jir yasiq nya nga. Yaerdawq maqsiq nya ngeur nar, yawzanr lof-aer dur. Aerkhawf ni yaerdawq siqnya ngeur nar, nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr bae tsirkhmq tiq hmq javluf lof-aer yaerdawq teu javluf nga. Nar teumirnae yaerdawq teu jav nga tiqjawr tsirkhmq lof-aer yawshaef byanaeq laf-eu garma-anr baenae bimawr laf-euq kuirtof kharciq-eu gar aer ma, zanrnya ni mawrlar ni gharduq maeqnaeq laf nya. Nar teumirnae nawr ngar yaerdawq-anr bae narhaq geuf-eu teu aqyaer huiq nga lawr. Ardanq baelar-eu dawq laer baelar nga. Yaerbof-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu jeq. Yaerbof garkawv-aq ter siqnya ma arlawr nar nga. Heugar maqtaq gawr gar jeq jav nga arlawr ma teu. Nar, yaerdawq, aer ma, yaerdawq teu aqjox-aer aqgeu jeq aqgeu deuq laer lar aqjox ghae luf-a, aqjox ghae la laer aqter yasiq nya beu loq nga lawr. Nar teumirnae gar arcuiv cuiv laer yawf luiv laer aertaq nga. Yaerdawq garkawv siqnya paq-aer ghae-eu jeq ardanq bae jeq nar, yaerbof dawqtawvluf teu 66 pu jav nga. Arlawr, 66 pu jav nga. Barsar pyeuf ma ngar cuiv tur nae baflaf ya de. Yaerbof heudmq, yaerbof heudmq, yaerbof dawqtawvluf 66 pu anr nga. Heu lafkhoer baenae dawqtawvluf de arlawr nar nyiq pav byanni, nyiq pav birpav nya nga. Yawoer hawr nae yawshuif laer birpav nya nga arlawr. Nar deuvma nar aer ma, deuvma heu lawr. Heu lafkhoer baenae anr-eu deuvma taer de, deuvma taer 1189 deuv anr nga. 1189 deuv anr nga arlawr. Nar nae deuvzaq nar smq arlawr smq myaer laer khawf nae nya lawr. Tiq tanr, ngaeq jir mya, ngaeq jir mya. Ngar ghovshaw lof-aer ma, 31173 deuv anr nga deuvzaq taef. Nar teumirnae tiqkhof lafkhoer baenae, tiqkhof lafkhoer baenae tiqpov aqjox-aer nae gui jir paq nga laer arpyar daqtaq nae khawf ni gui nya nga lawr. Lawr tiqnan armyav deuv ya gui nga laer yarhaq dovlef nya nga lawr. Heu nar yaerbof-eu garkawv tafler-awr nae aer ma, heu nyiq pav birpav nya nga. Yaerbof yawoer hawr yawshuif laer birpav nya nga lawr. Tov lawr yawoer hawr yawshuif laer aer ma, birpav heugar baenae heugar daqoq aqcuiv-eu oekaq ma. Nar, dawqma sarjax yawoer nar, yawoer nar aer ma, yawoer pav nar de, yawoer pav laer kur hmq, 39 pur-anr, aqjeq janr taeqtaeq-aer ngaeq-aer nya nga-awr, nawmaf ngaq-anr bae nae uiyoerlar laer mya ngar heulof ngaeq ngaeq-aer jawrgar uir uir jawrgar nawmaf jir uir caw mae laer tawr noeq mya nga, ngar kharmawr gar bae nae ngar uir nar uir paq ghae nya laer naeqlaf. Uir-awq aqjeq maqnga. Yawoer pav, dawqma sarjax yawoer pav, 39 pur jav nga. 39 pur khoer, zanrdawq khofdawq ngaq pur hawr nae, zirga dzanrga 12 pur hawr nae, zaqnyir zmqdawq ngaq pur, arlawq nar hawr nae zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur anr-eu mae laer tov boftaq arlawq nar teumirnae, nar dawqma sarjax yawshuif nar 27 pur anr nga. 27 pur khoer-aq aer ma, zirga dzanrga ngaq pur laer bi pav taq-awr, zaqlanr bae bofnaeq-eu 21 pur hawr nae zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiq pur laer anr nga arlawq nar teumirnae heu nar yaerbof garkawv nar, bof-eu tsawrhaq, bof-eu tsawrhaq, nawmaf noeqhaw maqloq heu bof-eu tsawrhaq tsawrnae bof nga le lar lawr. Heugar lafkhoer bu boftaq nga lawr. Maqtaeq Maqkuv Lurkaf Yorhaq nae bof nga laer lawr, heu myav ghaq beumawf lar nga lawr lawr, aqyawf haq tsawrmyanr-aer taq myav. Aerkhawf ni yaerbof heu aer ma cawtser taq-euq arlawr. Yaerbof bof-eu tsawrhaq arlawr, tiqghaq tiqgar, tiqghaq tirghaq laer nga, tiqghaq tirghaq beugar-euq arlawr, tiqghaq tirghaq beugar nga. Arcir maqdur ler nga arlawr, jeq majeq tiqghaq nar ngaqsaq nyaef-eu tsawrhaq tiqghaq nar, jeq taf-eu tsawrhaq tiqghaq nar, darkawq yaef-eu tsawrhaq khoer nae bof nga. Yaerbof lafkhoer khawf mawrlar mae lawr. Yeqsur zaqlanr teudeuq khawf ni ngaqsaq nyaef-eu tsawrhaq mae lar lawr lawr. 40 ghaq byanni bof nga. 40 ghaq nae heu yaerbof heu arlawr. Nar aryamq armyav khof zmq nga nar, tiqtanr 600 khof, tiqpar 600 khof byanni zmq nga. Nar, jir nga, tiqtanr 100 ghaq, tiqtanr 600 ghaq, tiqtanr 600 khof aerghaq byanni bof-eu pardmq nga. Nymq-mr pardmq bof-eu tsawrhaq teu tiqghaq tiqdmq aer ma, tiqdmq armyan keuv zmq nae bof la laer nar, ngar jir maqaer nya. Aerkhawf daqlor-anr bae haw ngeur nar, aqgeu ngae nae-euq safsawq mr lavtaq nae-eu bof bof-aer bofdov maqsiq. Heudmq jir ngeur nga lawr, pardmq tiqdmq bofdov. Heudmq taer bofdov taer khawf aer ma baqlaer ni haw le. Heudmq taer bofdov taer khawf aryamq armyanni zmq paq maqsiq. Nar sharnoeq heu, heudmq heunavni tur-eu tiqtanr 600 khof aerghaq byanni bof nga. Nar teumirnae, nar, aer ma, heu nar yaerdawq yawluiv luiv-aer ya aer ngae ghovshaw lar paq-aer ghae-eu arlawr. Ngae ba deuvma deuvzaq laer aqjeq laer aer-a ler laer maqghovshaw lar law nya khoer nar, yawoer yawshuif laer aqjeq aer-a ler laer lawr nar, yawoer aernar beu dawqma sarjax yawoer aernar Yeqsur maqoe ka-euq minav-aer ardanq bae pov. Yeqsur mirtsaq khoertav maqoe ka-euq minav-aer laer nga, tsawrhaq maqpyeuf le minav-aer khoer hmq baenae nar, dawqma sarjax yawoer laer kur nga. Ardanq bae-anr nae Maqlaqkir-anr keuvni lawr nar, dawqma sarjax yawshuif nar Maqtaeq-anr nae panmaeq-aer keuvni kur nga. Yawoer nar 39 pur, yawshuif nar 27 pur aerghaq byanni anr nga lawr. Ok, nar yaerbof dzaw-eu ardeuv artiv smq tiv arlawr hawr nae smq taq laer dae birpav naeqtaq nga. Ardanq bae-eu nar, doe doe-aer hawdoe-eu arlawr, doe doe-aer hawdoe-eu. Yaerbof lafkhoer baenae doe doe-aer ya hawdoe nga dui-aq. Doe-aer hawdoe nga. Yaerbof tiqdeuv gui-euq nar, arhu khoerngae yamq-anr khoergar jawr-eu tsawrhaq-anr aqjeq aqjox-aer pyeuf yaf-eu nga laer ya haw nga. Arlawr yaerbof teu tiqkawv taef gar noeq lawr, ghawqmya canr ghawqmya ghaq khawfni boftaq gar dur nga. Yawjeq majeq nymq-mr kaq-awq tiq hmq jav ngeur nar, aer ma, tiqcanr kaq-awq, canr kaq-awq tiq hmq bae taef maqngeur. Ghawqmya canr khawfni yur yur-aer laer yurdav laf yurdav laf-aer maqngeur nar-awq ni dawqcar tiq bymr teu bof ghaq janrdov laf ghaq taef maqngeur. Kawvpir kawvpir-aer maqngeur nar yurlaf khoerlaf-aer ghawqmya canr tang laer yurdav lof-aer lawr. Tawr duq nga lawr. Nar teumirnae yaerbof lafkhoer jir-eu tiqghaq nae taer bof maqngeur nga. Aerkhawf ni aqyawf ha tiq yamq lafkhoer baenae jawr-eu tsawrhaq ghawqmya jawr nga lawr. Teumirnae bof-eu ghaq jir ni khoerkawv khawf boftaq nar, nawr jir boftaq lof-aer dur nga lawr, ngar jir boftaq lof dur nga. Nar teumirnae doe doe-aer ya khawf doe nya nga teugar baenae arlawr nar, tiqtsanr nar duqyawr ni boftaq yaerbof teu de, tiqtsanr nar duqyawr ni boftaq, tiqtsanr nar nar aqjeq paq nga teunav nav-aer duq yawr ni khoer hmq dawq-anr maqkeuv ni khawf ni boftaq jeq ya nga lawr, khoerghaq nae boftaq laer. Nar teumirnae doe doe-aer ya haw doe nga, yaerbof keuv ngae. Nar, uqtsoeq jeq-aq, yaerbof gui ngae arhu khoerngae yamq-anr khoergar jawr-eu tsawrhaq-anr aqjeq aqjeq-aer pyeuflar-euq nga laer ya haw. Arlawr nar hawr nae, khoernar, narhaq-euq dawq kof dawq heu narhaq-awr, kof dawq heu narhaq-awq. Arlawr tiq, aqsurghaq ใคร laer nga lawr, taq-eu dawq nar beu. ใคร aqsurghaq-a lawr lawr khoerngae yamq lafkhoer yawjeq majeq byov-ir aqli garkawv tafler nae ya aer ngeur nar, aqsurghaq aernar, byov-ir aqli khoerpyaq nga lawr, khoerpyaq laer ya aer mq nae khoerghaq laer-awq aer nya. Nar, aqsurghaq laer nar, nyiq nar aqjeq-a laer lawr, byov-ir aqli khoer aqjeq-a. Aqjeq ghae-aq khoer aqjeq pyeuflar-a arlawr, aqyawf aqjeq pyeuf-aer nga nar, aqyawf-euq jeqbir aqyawf jawr nae aqyawf daefzir daefyawr laer har daefmawr lof-aer daef, daef nar daef cawv shaw-a laer lawr. Nar hawr nae sor nar, aqgar laer lawr, aqgar nae cawv, khoerngae yamq lafkhoer aqgar pyeuflar la laer lawr. Yawjeq majeq Yeqlursaqlaer pyeuflar-a laer lawr, yawjeq majeq Yeqsur-euq garkawv-anr bae nae aernar aer ma. Mq nar ngar uqshoe byov-ir aqli khoer aer par ma, Yeqsur garkawv aer ma, Yeqsur garkawv, Yeqsur garkawv, aqsurghaq aernar Yeqsur, nar, aqjeq-a aernar aqyawf iqbax ghaq gharduq shirdan le-euq mae laer lawr. Nar smr nar aqgar aernar Baeqlaeqhaeq meuq-anr laer lawr. Nar oeq nar aqmyan aernar hurbav nyiq par tif khof-anr bae nae lawr. Heu Yeqsur Kali daefle-eu taf nar guidav laf nga le, heu 2024 lar dui guiluf-eu heu lawr. Nar ngaq nar aqjeq nga nar aqjox-aer laer lawr, aqjox-aer aernar aqyawf guiqlanq dawq maeqmaeq canr nga lawr, maeqmaeq canr nar bi taf maeq lawr lawr lafyaq-anr bae nae. Nar aqjeq-eu gharduq laer lawr, aqjeq gharduq nga nar iqbaxzaq gharduq kamq shir le nga laer lawr, tov lof-aer yawjeq majeq tov lof-aer teukawv-anr tafler nae taef de nar yawqkawv navluf tov ya haw tser nga. ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร laer aer gar dur nga lawr lawr, taq-iq pawnae nar beu. Nar teumirnae heu ngaq dawq narhaq nya nga yaerbof gui ngae tiqjawr. Tiq nar aqsurghaq, aqjeq, aqjeq-a laer lawr, aqgar bae nar aqmyan yamq-anr aqjox pyeuflar-aq nar aqjeq gharduq laf laer lawr, heumya jeq narhaq nya nga lawr yaerbof gui ngae tiqjawr. Nar heulof gui ngae jarjiv jiv ngae tiqjawr, aerma nawr ngar yaerbof teu ghovshaw nya lar nga. Yaerbof garkawv siqnya lar nga. Nar hawr nae nyiq da tiq da nar dawqtsuif puir-eu, dawqtsuif puir-eu yaerbof heudeuq, yawqgar navluf hawr-eu yawqyamq navluf-eu tsawrhaq-anr bae aqjeq laer aermawf-eu nga laer lawr, yawjeq majeq yaerbof tiqtsanr, aerma, yaerbof tiqtsanr geutanr yurlaf paq nga. Jirbaq ghaqkhaer Pawrluv nae-euq Tivmorseq-anr baenae-euq aqyawf gaqpawr nar mirnae lawr, nar gaqpawr nar khoer, gaqpawr nar lawr laf jeq nar lawr, gaqpawr nar jeq mae. Meuq nar kof laf-iq yaw ni lawr maqsiq nga, ngar jir ni ngae mae. Jirbaq arcuiv dawq laer lawr, คือเพื่อที่ให้ฆ่าเชื้อ aqjeq gharduq lawr maqsiq taef-awr ประมาณนั้น bidawr nga. Nar iqnan sarkaq baenae zmq nga, awr ngae ghaqkhaer Pawrluv dawr laer zmq mae lawr laer lawr. Nar teumirnae aqdui dawqtsuif puir-eu yapuir tsaqlar nga, aqjeq laer puir laer aernaeq laf nga nar, yaerdawq teu, yaerbof teudeuv aerma, yawqyamq navluf-eu tsawrhaq-anr bae aqjeq laer aermawf nga laer lawr. Nar yaerbof heudeuv-euq jawqlawr jawrlawr maeqhu maeqnan khawf gui-awr nae, yaerbof nae yaerdawq-anr dawqtsuif puir-awq. Nar teumirnae yaerbof lafkhoer tiqdeuv-aq nar tiqcanr taer gui nae maqghovshaw laf. Nar teumirnae aer laer lawr, yawjeq majeq jeq paq nga laer pan-anr nae tav laer pan nae laer myavnuiv nuiv taeq nae laer toeqka-anr ngae ba yaqyaq ngae kawrsawf janr lof-aer lawr. Yaerbof teunavni tur-eu, teunavni tur-eu laer pan-aer, pan-aer nae, teudeuv, Miqyaer nawr ngaq-anr bae jeq laer mawfle laer aer nae laer byaer haw-awr, teudeuv bae taer gui nae can nar, aqjox par ghovshaw lar nya-eu lawr. Nar teumirnae yaerbof gui ngae jir-eu ardanq bae ngae heudeuv-eu maeqshi jeq laer nga, nar heudeuv jeq nan jeq laer aertaq nga laer ya haw nya nga. Nar teumirnae maqngeur nar, maqghovshaw lar nga de lawr. Nar yaerbof gui ngae lawr, maeqhu maeqnan gui-awr nae, nar hawr nae smq da tiqda, smq da tiqda nar, daefgar zmq-ir-eu jeq aqjeq nga laer ya hawdov nya nga. Yaerbof tiqcanr gui ngae lawr, ngaq-anr daeq ghardur laer mya yaerbof teudeuv-a laer nar maqgui can, Maqnar heu ngaq ur ngaq-anr muiqlar laer mir-a nar teudeuv taef guipov guipov jawr tov maqngeur. Yaerbof gui ngae tiqjawr, daefgar aqjox zmq ir nya paq nga. Heudeuq ngaq-anr jeq laer maeqmawf nga laer lawq. Yayur dov nya. Yaerbof heudeuq nymq-mr heu yamq-anr heugar jawr-eu tsawrhaq-anr ngaq-anr aqjeq aqjox-aer taf-eu nga. Aqgeu dzerdzaq-anr gardanr tsoeq-eu nga laer ya hawmawr nya nga. Ngar yawjawr nar aer ma, yaerbof heudeuq Miqyaer uvlanr jeq hawr-eu aqyawf tsaq-eu dawr-eu jeq-anr bae jeqhu pov-awq. Nar khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf ngaq-anr bae biflanq lafnaeq taef-a laer, Maqtae sanqbof deuvma 6 deuv 33 bae nae-awr. Nar ngar yaerbof teudeuv-anr bae nae haw-anr nar, yaerbof teudeuv-aq, ngar iqnan Miqyaer mirkhanq hawr aqyawf uvlanr jeq-anr bae povluf-eu ma. Nar ngar maqgeuf mawf-eu jeq laer jav lor. Maqjav dur-awr ngar jir geufmawf mya-iq, arlawq, jeq majeq, aer ma, aqngeur jeq geufmawf mya nga jeq. Nar-aer khawf aqjeq nga, ngaq nae aqjeq taf nga nar, heu yamq lafkhoer aqjeq ngaq nae aqjeq aermawf nga. Miqyaer aqyawf uvlanr jeq hawr aqyawf tsaqdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Nar ngar teuhmq bae jan laer mya, jan laer mya, dawq-anr bae nyaeftaeq taq-awr iqnan keuvni jawrluf. Nar teumirnae, nawr jir nae-euq yaerbof ardeuv tiqdeuv heulof-aer nyaeftaeq-eu duq jav nar yawmuiq taef-a. Arlawq, nawq-eu daefzir ghawqmya pov-awr bae nae nyaeftaeq nya lar laf. Heu yaerbof heudeuq ngar yaerbof dzawle ngae nae zmqluf-eu nymr keuvni zmqluf-eu aqkar keuvni ngaq-euq yaerbof, ngaq-euq yaerbof uqdzan deuv bipyeuf ma laer tov lof-aer ma. Nar teumirnae ngar Miqyaer uvlanr jeq hawr yawtsaq dawr jeq-anr jeq pov ma. Yaerbof teudeuq ngar aqjeq mirnae ngaq-euq yaerbof ardeuv laer nyaeftaeq taq jawr ngaq nar, ngar yaerbof dzawle ngae arkhof yawduima nyiq-awr nar, yawduima nyiq khoer 14 khof byan ngae jawrle nga. 14 15 khof anrler laer ngae jawrle nga. Nar nawr sharnoeq-awr sher, arnar ngar maq tiqjeq maqya haw-aq de nga daefzir nae. Nar ngar tiqjeq maqya haw, tiqjeq maqya janr haw siq, tiqjeq-anr maqya mr haw-aer-a siq. Nar teumirnae, laer ghawqcawv cawv-aer duima ghae nya. Ngar ghawqmya pov ma aerdov laf-eu. Nar khoer yaerbof teudeuv-anr bae nae dawqpae nyaeftaeq taq-awr jawrluf. Ngar janrmawf-eu jeq ghawqmya jeq jav, maqya janr haw-eu jeq ghawqmya jeq jav, geufmawf-eu jeq ghawqmya jeq jav, ya zmq paq-aer ghae jeq heumya jeq jav lawr, jav mya, jav mya. Aerkhawf ni ngar noeqtmq taq-awr yaerbof teudeuv nyaefdzanq taq-awr nae, khoerngae pov ngaq nae tiq nyiq smr oeq ngaq khof siq ghoeq tser laer bofdov taq-awr nae guiqlanq sharcaw-euq khoer, yaerbof ardeuv teudeuv-anr bae dawqpae taq-awr guiqlanq sharcaw-eu, ngar iqnan dawqtawvluf ya jir shawq ma. Nawr jan, jan lafkhoer shar-eu tiq khof nyiq khof smr khof ngaq khof siq khof yaeq khof khof tser tser tiq armyav khof shar khawf nawr jav-a lawr. Nawr hawr nae Miqyaer yawduima-aer tsaq-eu aryaq-anr bae bifnaeq laf mae. Nar teumirnae ngaq daefzir-anr nae ngaq nae guiqlanq shar-euq aer ma. Tiq nyiq smr oeq ngaq khof siq ghoeq tser laer bofdov taq-awr nae guiqlanq shar-euq arsaq saq jeq ya yawfjir Kalizaq pyeuflar-euq. Nar ngar nuikhanr shir nya. Nar Miqyaer ngaq-anr bae sarjax dzaqtaq-euq khoer mrbyan naeqlaf-euq mae. Aqyawf sarjax siq naeqlaf-euq mae. Ngar ghawqmya pov sarjax maqsiq nya. Guiqlanq shar ma laer aer ngae tiqjawr, yawqnan nan taqtaeq taq-awr yawqzanq navluf taqkawv tafler-awr nae hawqdzan-anr guiqlanq shar. Ngar sarjax teunav maqsiq-aq nawr. Aerkhawf ni nawmaf ngaq lof bighae-aer maqngeur, nawr sarjax siq nya nar yawduima muiq-aq. Aryamq taqdov taq-awr nae, uqsawq paw ngar Maqtaeq deuvma 6 deuv-aq 33 teu nga lawr. Nar ngar uqsawq paw naqliq 6 laf, 6 laf 33 peuq-anr bae nae naqliq kavpof tanr taq-awr nae, teukawv tafler-awr nae guiqlanq sharcaw. Maqngeur nar teukawv taer maqngeur, ngar mawf-eu loq-eu geufmawf-eu ja dawr, ngar loq-eu jeq shar-eu. Nar heu aqyaer taqhuiq-eu jeq khawf ni pyeuf nga. Nar teumirnae shar nga. Nar khoer iqnan keuvlar ngae ngaq nae shar taq khoer yajir ma. Nar, yajir mir maqpar geuf ma laer aer maqngeur, jav ganq-aer siq. Arlawr nar ngar jir dawqtae taq-awr nae ngaq-euq yaerbof ardeuv teudeuv-anr dawqtae taq-awr nae ngar nuijan-anr lafkhoer aer ma. Or taeq-eu lafkhoer ngar dawq taef-a. Nar teumirnae nawr jir ghaq bifnaeq mawf nya. Nawr jir ni geur-awq geur-awq tiqjeq maqngeur. Maqtaeq deuvma 6 deuv-aq 33, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf tsaqdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawq-anr bifnaeq laf taef-a. Khoerdeuq laer aer ngae tiqjawr, aqmyav jav maqsiq nya-awr nawq ngaq-euq duq-ir nmr bae-awr, heujeq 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 laer jav ganq gar laer-a. Khoerjeq laer aer ghae-awr nae dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf mae laer jan lafkhoer aer ma. guiqlanq shar-eu arlawr. Ok. Yaerbof aqjeq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la? Aqjox gardanr tsoeq-a nar teu laer lawr. Yaerbof gardanr aqjox tsoeq-eu la? Yaerbof deuq-anr bi haw mawf nya. Yaerbof gardanr yawduir ma-aer tsoeq-a. Gardanr yawduir ma-aer tsoeq-eu mirnae nawr ngar siqnya-eu teu, siqnya taq-eu teu-aq maqsmq-a. Maqsmq-eu mirnae siqnya taq. Tiqjeq-ir tiqbaf-iq maqya bif-a. Aerkhawf ni nawr beu aryamq yabif nga lawr. Aerkhawf ni nawr heugar nymq jawrluf teu-aq aryamq bifluf jeq pyeuf arlawr nar, nawr taef-aer khawf ni guiqlanq shar, nawr taef-aer yaerdawq gui arlawr nar teumirnae heu-aq lanqlar nya-eu mae de arlawr. Ok, yaerbof tiqcanr bae haw mawf nya. Yaerbof teu gardanr aqjox tsoeq la? Yaerbof gardanr aqjox tsoeq la laer ngaejawr, 2 Tirmorseq deuvma 3, 16-anr nae 17 lafkhoer baenae mawrlar taef-awr. 16-anr bae tiq haw ma. Mawrlar mya-or. Mawrlar nga-awr. Yaerbof teu gardanr aqjox tsoeq-eu la? 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 lafkhoer aer-eu, nawr yaerbof teu aqjox gardanr tsoeq nya laer narhaq teu hmq-anr bae duv jawr ni aertaq. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr nae boftaq-euq mae. Yaerbof heu dawqtawvluf, dawqtawvluf 40 ghaq baeni tiq ghaq tiqgar jawr, tiq ghaq tiqjeq janr, tiq ghaq maqdur ler-eu tsawrhaq nae bof lawr khawf, heudeuq dawqtawvluf aryamq tiq yamq khoertav maqngeur, tiq tanr tiq tanr khof yar khof aerghaq byanni zmq-anr nae bof heu, aqyawf tiqkawv taef-aer boftaq-euq khoer-aq Yeqsur-euq garkawv. Nar aqjeq mirnae tov pyeuflar nya nga aernar, yaerbof heu tsanr bae byacaevni aertaq, yaerbof heu dawqtawvluf Miqyaer nae, Miqyaer nae binoeq dov-awr nae boftaq-euq mae. Yaerbof-aq gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Aqjox tsoeq-eu, nawr nymrcif yaerbof heu gardanr aqjox tsoeq nga laer siqnya ngeur nar, nawq-eu daefzir jir yaerbof bae guiqnya lar mawf taef-a. Yaerbof gardanr aqjox tsoeq la? Yawlaeq toeqmaeq-eu, yaerbof teu gardanr aqjox tsoeq-eu la nar, ardawq baelar naeq-aer yawlaeq toeqmaeq-eu jeq. Wa, aqsur-aq yawlaeq bi aer mawf ya. Nawr lof laeq nga, lof laeq nga laer tsawrhaq yaq nae aerlar-eu, tiqghaq paq nae aerlar gar yaler mya-awq. Maqya ler paq le-awr. Ngar jir maqya ler luf nya. Nawr lof laeq nga, yawlaeq lof laeq nga. Teunar ngaeq-a nar, ngar jir maqya ler nga teu. Nawr jir maqya ler-awr. Yaerbof yawlaeq toeqmaeq naeqlaf-eu, aqjox toeqmaeq naeqlaf. Or, Miqyaer nuighaq taqbi jawr de. Ngar nawq Miqyaer le, jaqmyawf taqmyawf, maershuir taqshuir, jaer paq nga, smrkhoeq taqkhoeq, maqmuiq-eu tsawrkaq taqgeuf, heu nar khawf yaerdanq khofdawq-anr taef-aer keuv taef-aer taef khawf ni, nawr ngaq-anr bae yawlaeq toeqmaeq laf. Nawr ngar jaqmyawf myawf luf ngeur nar, jaqmyawf taqmyawf laer lar beu. Teumirnae yawlaeq toeqmaeq naeqlaf nga yaerbof. Gardanr aqlof coeq nga nar yawlaeq toeqmaeq naeqlaf nga. Nar, yawlaeq toeqmaeq-eu, hawr-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, nyiq jeq tiqjeq maeqpar tsovpar-eu, nawq-eu ngaq-eu daefzir baenae maeqpar tsovpar naeqlaf nga. Iqnan nawr armyav ghaq ma mawr dzeur-eu yaerbof heudmq nae daefzir bimaeq par bi tsovpar taq-eu. Iqnan nawr Daefzir maqbi tsovpar-eu tsawrhaq-euq yawkaq-anr bae jawrluf ngeur nar beu, maqya mawr nga lawq. Tiqdeuq nar tsovpar-euq lof-aer khawf dur laer khawf ni mawrlar nga jawr nga lawq. Nar teumirnae aqdir aqmar yaerbof heu nae bi tsovpar-eu tsawrhaq daefzir maeqpar tsovpar naeq nya nga. Yaerbof heudeuq aqjeq nga siq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbymr-eu, tsaq-awr dawr-eu, tov haw mq nar, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbymr-eu, aqdui ghawqmya pov tsaq-awr dawr lafkhoer daef ma-aer ngae maqbymr nya le. Ardanqbae ngae nae maqtsaq maqdawr. Nawr ngar yawtsaq yawdawr maf-anr nga ardanqbae ngae nae. Nar teumirnae tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daeflarni gharduq maeqbymr naeq nya nga. Maeqbymr naeq nya. Ghawqmya pov tsaq-awr dawr-eu lafkhoer, tsaq-awr dawr-eu ghanrcae yawf ma, tsaq-awr dawr-eu maeqtsi can ma, tsaq-awr dawr maeqnan can tae ma laer ngae tiqjawr, aqgeu kawv khawf tafler nae khawf ni le. Aqgeu kawv-anr tafler nae khawf ma. Maqbymr nya tsawrhaq yaq deuq. Teumirnae Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef nyani gharduq maeqbymr naeqlaf nya nga. Arnavni maeqnaeq laf nya. Nar, maeqbymr naeqlaf nya uqtaf le. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar-awr kuflar-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq lar aqgeu deuq-aer nga. Aqgeu deuq-aer nga nar, jan-eu tsawrhaq deuq-anr bae aermawf geuf. Kharjan-eu tsawrhaq deuq teu Kharjan-eu tsawrhaq deuq teu yawmuiq jeq aer ma. Tsawrhaq deuq byanlar kuflar nya nga. Yaerbof teudeuq aer ngeur nar, nawr ngar maqbyan-a laer mawf geuf nga. Ghoer, maqbyan-a nar, deuq-ar nya le laer. Aerkhawf ni khoer-aq nawq-eu ngaq saflar-anr bae aermawf geuf ma. Maqbyan-a, maqtsaq maqdawr-a, arlawq. Iqbax aryoeq, iqbax-eu shiq keuqluf-a. Aerkhawf ni nawq-anr ngaq-anr baenae Miqyaer-euq tsawrhaqzaq laer pyeuflar-euq mirnae, byanlar kuflar-awr nae yawmuiq jeq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae laer aertaq-euq yaerbof luf. Yawmuiq jeq mrnya larni, nawr ngar tsawrhaqzaq laer pyeuf yawmuiq jeq maqmr nya tsawrhaq jawr-a. Mrnya mae. Aerkhawf ni aqjeq-a, maqmr mawf-a. Yawmuiq jeq janr tsawrhaq teu yawmuiq ngaeq-aer muiq gar dur ngeur nar, ngaeq-aer bi เอาเปรียบ gharduq dur-aer-euq nymq nymq-aer aqkar mqnan maeqhu ngar jaeq tiqghaq-iq yawmuiq maqjawr nga laer byacaevni arnae dov-awr paq maqsiq. Iqnan nae deuq teu navni mawrlar. Nar teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq deuq teu byanlar kuflar-awr nae yawmuiq jeq dawqtawvluf yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Nawq-anr ngaq-anr baenae yawmuiq jeq mrnya larni laeqhmq naeqlaf-eu gharduq pyeuf nga pardov dm. Nar teumirnae gardanr arnav coeq nga. Yaerbof-aq gardanr heulof-aer coeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbymr-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Arnav car nya. Nar teumirnae, nawr nymr mirnav nae aqkaq sanqbof gui nya lar mawf maqngeur nya-a. Nymr mirnav nae aqgeu jeq sanqbof khawf gui nya lar mawf lawr maqngeur nya-a. Teumirnae yaerbof teu-aq yawduir ma-aer muiq nga. Iqnan nawr maqgui nya nya maqbof nya nya laer aer-eu aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq hawluf nga. Maqgui nya maqbof nya. Aerkhawf ni nawr nymq narhaq luf nga. Heukawv Miqyaer-euq yaerdawq pyeuf nar, iqnymr sarkaq ngar jeq technology jav nga lawr, video lawr mur jav. Nar yawqha oeqpaq oeqma deuq nymq-ar janrnya lar paq nar teumirnae bi janrnae khawf narhaq nya, dawq tersar ngaeq-anr taq nya mir lawr. Khoerngae lof-aer maqgui nya tsawrhaq nar maqgui laer tov lof maqjawr ni arlawr. Ok. Aqjeq laer nga. Narhaq luf ma de, nyir saqlaq ma de, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Khoernavli aqkaq-awr khoernavli jawr nae hawluf-eu guiqlanq huiqma de. Dawqcawq puq ma de. Yawjawr navluf narhaq luf ma jeq arlawr, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Boeqtmr sanqbof nga saqlaq ma. Boeqtmr sanqbof. Aqjeq boeqtmr sanqbof. Boeqtmr sanqbof. Maqghov sawrlar nya. Heughaq nar-aq mamdawq taer bofsaef nga, aqsur aqgeu nya laer-eu aernaeq laf de lawr nga baenae lawr. Irtsaq ghaq ma. Yaerbof gardanr tsoeq-eu heulof-aer tsoeq-eu mae. Kuqbyan guilar nya. Kuqbyan kaqlar nya irdov. Aqcuiv kuqbyan parlar-eu jeq nya. Yaerbof gardanr tsoeq-eu heulof-aer tsoeq-eu mae. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu awqsoeba yaerbof teudeuq lafkhoer baenae arlawr. Maeqnaeq tsovnaeq-eu arlawr, maqsiq nya-eu jeq bisiq nya lar-eu laer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Teumirnae awqsoeba aer jir mir-aer teunar paq-aer ma. Nyiq-aq, maeqbawq bif-eu, maeqbawq bif-eu nar beu siqnya-eu khawfni, aer ma, mrlaeq-eu nga laer yawlaeq toeqmaeq naeqlar-eu. Teukawv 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 yawmyaq. Siqnya khawfni mrlaeq lar-eu, lavyaef lavyaef-aer khawf mr-eu, aqdui tsawrhaq yaq teu-aq aer ma. Yawlaeq li laer siqnya khawfni, laer lawr, janrmawf nya toq laer lawr. Majeq aqcawq-anr baenae ngaeqdoer-eu lawr, jaqbuq jaqdoer-eu garkawv tsawrhaq yaq teu-aq, ngar maqjaqdoer laer noeq khawfni, haer noeqlar shaw ngae-aq, tiqhaeq taer ghawqmya nuinae awq hawdoer jir nae jawr nya. Nar teumirnae, maqmuiq-a laer siqnya mya-aer khawfni, saevdzeuf pyeuf-ir taq-awr nae lawr. Teumirnae nawr ngar nawr nae Yeqsur Kali lafkhoer yataf saef byov nga lawr, nawq ngar saevdzeuf. Teumirnae maeqbawq bifnaeq laf nga yaerbof teu. Heulof-aer gardanr tsoeq nga. Maqsiq nya jeq siqnya lar, siqnya khawfni mrlaeq mrlaeq jawr maeqbawq bifnaeq-a. Nar, maeqpar tsovpar naeq nya-eu, maqmuiq-eu jeq maqpar mrni yawmuiq jeq mrnya larni maeq-eu. Yaerbof teu maqmuiq-eu jeq taqpar mr, maqya mr-a, lof-aer maqya janr de laer maeqnaeq laf. Nar khoertav maqngeur yawmuiq jeq ya mr-a laer maeqnaeq laf nga, maeqnaeq tsovnaeq laf nga. Nar, maeqbymr naeq nga. Mrnya-eu yawmuiq jeq yawqha za-euq lafsawq yawmuiq-aer zmqnya larni maeq-eu. Yaerbof teu tov maeqnaeq laf. Lafsawq ya mya, ya mya laer dae siqnya nae jawrbyov ghae maqngeur. Aqjox-aer nae ya zmq la laer jirpar maeqnaeq laf nya. Nar, maqhaer ceuq dov cir nya, haer ceuq ceuq dov le laer gar nae, maeqbyan-eu yawqha mrnya-eu taef-aer maqngeur-eu aqcawq-anr khawf bimr nyani maeqnaeq nya, maeqnya larni maeq-eu. Nymrpov-aq maeqbyan daer maqngeur maeqbyan naeqlaf nga. Ngar jav-eu jeq teu byanlarni-aq, aqcawq-anr bae biftsaf nya gar, haeq teu ngae nga byanlar laer kur-eu. Nar teumirnae yawjeq majeq naqbo tiqbo teu ircuf anr-eu hawr nae ircuf byanlar taq-euq, aqgeu hmq ircuf saef anr nya jeq nga. Ircuf byanlar taq-euq khoer hmq byanlar shawq ngeur nar, saefdov ir-eu ngeur nar, gardanr tsoeq maeq lawr bi khar byov, bi gar khar byov nar maqtser-a. Nar teumirnae nawq-eu ngaq daefzir jir-aq yabi byanlar nga nawr, yabi byanlar nga. Teumirnae yaerbof teu maeqbyan naeqlaf nya nga. Maeqtsaf-ir nyani gharduq, lafsawq zmq-awr guiqlanq za-awr maqtaef maqngeur, lafsawq zmq-anr nae guiqlanq pyeuf nya gar keuvni arlawr. Nymrpov-aq yaerdawq aqjeq jeq-anr bae dur-eu la? Nymrcif nar yaerbof garkawv taef mir-a. Yaerdawq teu aqjeq-anr jeq-anr dur-eu la? Ngae tiqjawr tiv-aq, tsirkhmq-anr dur-eu mae. Yaerbof ardov yawdur ma-aer myaq nga nawr ngar maqpar pur ma de. Jaceuq sanqbof sheuqba yaerbof khoerdeuq nga, Jaceuq sanqbof 119 deuvyaq 105 lafkhoer lawr. Nar deuvyaq 19, deuvyaq tser, deuvma 19 khawf-anr 2 Beqtuvluv-anr khawfni toeqmaeq naeq taq nga lawr. Yaerdawq teu-aq aqjeq-anr dur lar nar, tsirkhmq-anr dur nga. Nawr ngaq-eu daefzir garma aqgar yar can, aqjox yar can, garma kanr gar jav de, yawshaef byanaeq laf-euq garma baenae javluf-eu yawshaef khoer pyeuf nga. Yaerdawq nar, aqjeq-anr bae dur nga nar, ircuf-anr khawfni par dur nga. Ircuf laer ngae tiqjawr daef-eu jeq, daef-eu jeq bif-eu laer khawfni nya ma dur nga. Ircuf maqjav nar par daef nya myan de ha lawr. Teumirnae ircuf-anr dur nga. Nawr ngar maef ngae suf ngae, aer ma, ให้หายกระหาย, arlawr. Nar teumirnae nawr ngar maeflar suflar ngae, ghaqnaq zar duq, daeflar-eu duq pyeuf nya lawr. Nar hawr nae saflar-euq dzar pyeuf-eu mae. Maqtae sanqbof deuvma 4 de ya 4 lafkhoer, saflar-euq dzar pyeuf mae. Heu aryaer yawduir ma-aer huiq mae. Yaerbof teu saflar-euq dzar pyeuf nga. Iqnan nawr ngar mawrdo-anr bae shiqshaq ghaq muiqni dzar ya dzaq nya. Daefni gharduq dzaq tiqdeuq-aq nar dzaq-eu gharduq daef-eu laer hawr nae dzaq. Teunav nar nmr maqjawr paq-awr, aer-awq ni dzaq gar gaq-eu nmr jawr taef-eu nar, ngar jir tiq dzaq gar yawduir ma-aer gaq nya nawr, arlawr. Nar, aerkhawf ni dzaq gharduq daef laer nmr maqdaef-a. Aerkhawf ni daefni gharduq ya dzaq mae, yawqghaq navluf. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu saflar daefni gharduq jir ni yaerdawq teu ya dzaq nga. Yaerdawq ya dzaq-eu aer ngae tiqjawr ya dzaw sawr-eu, ya-eu ya pov, ya pov tser-eu, ya dzardziv dziv-eu, arlawr, heu nga yaerdawq dzaq-eu saflar-anr bae dzar bidzaq-eu, arlawr, nawr uqduq tanqnymr yawqnan navler teu, yawqjawr navler teu, arlawr, saflar-anr bae dzar bidzaq-eu arnan pyeuf nga. Shiqnan luf mrpyaev mrlaeq le-eu ngae mawrdo, saflar jir-eu jaer jeq-or, byaev nyoeq ni pyeuf-ir shawr, ghaq maqanr ni juq-ir shawr, ghaq maqanr ngeur nar aqjeq-a. Aqjeq-awq ni tiqjeq maqjanr dov nya mae lawr. Nar teumirnae nawq-anr ngaq saflar jir ghaq maqya bibaq-ir nga. Dzar ya bidzaq nga. Khoer-aq yaerdawq ya bidzaq nga lawr. Nar-aq, aqcoer-anr dur-eu mae. Aqcoer-anr dur-eu mae. Aqcoer teughaq doer-anr dur ma coeq-a. Zaq teu daefle sawr nar aqcoer dawr-aq. Nar teumirnae aqcoer teu-aq, daefzir lof khawf aernya nga. Nar teumirnae aqcoer lof dur-aq, coer of ni ghae khawf ghae, arlawr, yaerbof teu gui ngae coer of ni khawf ni ghae laer siqlar de. Nar, siqyoeq-anr dur-eu mae. Yaerbof ardeuv maqpar-aer maqle nga de, siqyoeq-anr dur-eu mae. Nawr ngaq daefzir lafkhoer ka-anr shaw ngeur nar, daefdov lar nya. Daefdov lar nya. Khoer-aq yaerbof lafkhoer baenae maeqtaq-eu jeq nan-anr nae sardawv sardawv sardawv-eu nar tiqnan daefdov lar-awr, haeq khoer nga nawq-anr ngaq-euq tiqsiq tiqsaq par pyeuf-ir nya. Nar, micaer lof-aer dur-eu mae. Yaerbof lafkhoer bae ghawqmya gar daeq dzar taq nawr micaer lof-aer dur-eu laer lawr. Micaer lof-aer dur-eu mae. Micaer teu-aq, kharngeur jeq-anr bae deuvkaef, kharngeur jeq-anr bae deuvpir, kharngeur jeq-anr bae deuvlawr nya-eu, deuvghaq nya-eu, nawq ngaq-eu daefzir-anr bae nae keuvle luf-eu jeq, nawq ngaq-eu daefzir-anr bae guirdeuv deuvlar jeq-anr bae deuvghaq nyani gharduq micaer pyeufnaeq laf nga. Maqnoeq paef maqneuv pav coer jeq gharduq cawv paef cawv pav dov nyani gharduq micaer pyeufnaeq laf nga. Yaerbof heunaf ni micaer nyiq paw tav-eu, micaer misheuq nyiq paw tav-eu micaer lof-aer dur-eu nga. Nar, pyawqhanr dur-eu mae. Yaerbof teu gui ngae yawqhar yawqha mawrlar-eu laer-a, lawr, sheuqbaf-aer lawr yawlaeq khawf toeqmae, yawmuiq jeq khawf toeqmae, toeqmae naeq aqdui pyawqhawr hawngae กระจก lawr กระจก, กระจก bae hawngae yawjeq maqjeq ngar nymq-mr yawqha yawqha hawmawr luf nga. กระจก bae hawngae ar-euq ngaq-euq jaqkanr lof-aer nga iqnan, ngaq myavnuiv lof-aer nga de, lawr nar ngaq-euq khaqmae siq-ir teujeq laef taq nga de, ngar paerkhanq teu siq-ir durluf nga de, ngaq jaqkanr teu siq durdur. Yaerbof hawngae tiqjawr-ar ngaq-euq daefzir gar jov-aer nga, ngaq-euq daefzir heuyamq lafkhoer jov-aer nga, pyawqhawr pyeufnaeq laf, pyawqhawr pyeufnaeq laf. Nar, diqpuq-anr dur-eu mae. Kov, banr banr banr, kov dawrlar-eu, diqpuq dae-eu, diqpuq nae bi dae-eu, daedawr-eu gharduq, Nawr ngaq daefzir birpyawv-aer narpyawv-aer can-eu javlar mya. Aerkhawf, diqpuq teu-aq, aerma, tafteur-eu goqlar ngae, tafteur-eu nawq ngaq daefzir jir-euq tiqpov nar goqlar-eu jav mya. Nar, Miqyaer-euq diqpuq nae bikov teur nga lawr. Yaerbof teu-aq diqpuq lof-aer baqdm nar, miqdzaq-anr dur-eu mae. Miqdzaq-anr bae dur-eu mae. Nawq ngaq daefzir-anr bae miqdzaq doflarni gharduq, khoer-aq, กำลังใจ javlarni gharduq maqaer, nawq ngaq daefzir-anr bae aqmyanluf saqdaef saqnar-anr ni maqaer, bifnaeq laf-eu miqdzaq, yawshaef bifnaeq laf-eu Aqjeq jeq bae daef nya paq miqdzaq laer nar, miqdzaq teu gardanr jov coeq-a laer noeq-awq lawr. Khoerlof-aer coeq-eu nga. Arlawr, maqmuiq-eu jeq-anr puivdzae nya. Arlawr nar teumirnae, nawq ngaq daefzir maqmuiq-eu jeq-anr jir puivdzae naeqlaf nya mae. Nar, arsaq saq jeq-aq, uqyaer hawr-eu ngaer lof-aer khawf dur-eu mae. Uqyaer hawr-eu ngaer lof-aer khawf dur mae. Nawq ngaq daefzir, arlawr, uqyaer jav-eu taq, ความชื้น uqyaer jav-anr nar aqdui siqnya ma. Yaerghanr yaq-anr bae kadzaq kardawr ni gharduq, kadzaq kardawr taq-eu jeq daefdov larni, aerma, jar pyeufnaeq laf-eu lof khawf dur-a lawr. Nar teumirnae, ngaer jir-eu gardanr coeq-aq, yawduimaf coeq-aq, ngaer jav-eu teu gardanr yawduimaf coeq-a le nawr puir bae nae. Nar teumirnae nawq ngaq daefzir-anr bae daefdov lar-eu arsiq siqle-eu, aermawf geuf nar beu, muiq-eu tsawr-eu tsawr saflar siqghoe siq khoer khawf aer ma. Gardanr coeq-aq, gardanr coeq-aq. Arsaq saq-eu dawq nar, aerma, Yaqkov sanqbof deuvma 1 deuvyaq 22 lafkhoer bae nae aertaq-euq, arlawr. Jeq nga aernar, nawmaf Miqyaer-euq dawq-anr bae naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Tiqpov siq, Yaqkov sanqbof deuvma 1 deuvyaq 22 aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq dawq-anr bae nar, nawmaf Miqyaer-euq dawq-anr bae naqbawr nae taef-aer narhaq-eu tsawrhaq maqpyeuf ni, mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae taef-aer narhaq-eu tsawrhaq taq pyeuf. Mrcaw-eu jir mrcaw. Nar teumirnae nawq-anr ngaq-aer daefzir naqbawr taef maqya narhaq. Maqtsaq nga de laer nar beu. Maqtsaq nga jer laer tov narhaq taq mr-eu, or, yapar nga, par-eu. Nar teumirnae, or, daefzir ghawqmya jeq jav nya nawr, arlawr, nar teumirnae, heumya jeq armya jeq jav law hawr khawf, nawq-anr ngaq-anr bae nae maeqnaeq laf-eu yaerbof javluf mya, aqdui guiqlanq yawduir ma-aer huiq nya. Yaerbof heu jav-awr nae, nawq-anr ngaq daefzir aqjox ya can, aqjox ya ir ya lar, yawqjeq navluf micaer yawshaef saqdeuq saqpir naqpav paw jir pyeufnaeq laf. Nawq-anr ngaq daefzir yawkuir kuir-aer jav nya ni gharduq, arlawr. Ok, ma, yaerbof garkawv nar heulof-aer mya, arlawr. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma de. Ok, ma-iq jir mya nymrcif deuvma smr, arlawr, yaerdawq narhaq geuf-eu garkawv kharnar jawr-anr bae nae maqya lar nga lawr. Kharnar jawr nar ABS 36 jav nga nar heumir-anr bae nae nga heumir-eu. Kharnar jawr-anr bae heumir-anr bae dawqcar sheuqghae-eu jav nga lawr. ABS 3-anr bae nae sheuqghae nga. Nar, wanqkaq nae laftav paw mirnae, kharnar jawr-anr bae nae lar รายการ maqjav nar teumirnae-eu, รายการ maqjav mirnae ABS 36 jav nga lawr. Haw laeqhmq taq-awq. Aqdui haqjir heugar hawluf deuq jir tiq ghaq nar yaerbof jawrle laer laeqhmq taq lawr maqsiq lawr lawr. Nar teumirnae-eu hageuf ma laer nae mawf mya, tsawrhaq yawduir ma-aer mya-a, arlawr, tsawrhaq mya nar aqkaqzaq mya laer nar teumirnae nuikhanr shir nya haw ngae tiqjawr, or, aqdui aqkaqzaq jir tov lof pyeuflar nya lawr hawr nga laer hawlar nya nya nar teumirnae, arlawr, nuikhanr shir nya nar kharnar jawr bae nae mawrjoer ma heugar jawrle luf-eu deuq nar, arlawr, nar teumirnae yawqnavluf-anr bae guiqlanq huiqma nymrcif, arlawr, zalanr-eu shaevdzeuf kardeuq heudeuq-anr bae tiqkawv lof-aer ghaq-aer yurgeuf mir-aer guiqlanq huiqma de, arlawr, yawqnavluf cantae cantae hawr laf-eu guiqlanq huiqma. Ok, haeqgar bae nae bof laf heughaq jeq laer gui nga. Sawr guiqdanq nar ngaq bae tiqpov bofnaeq laf de. Tiq mq taer maqngeur bof laf nawq. Heujeq laer keuv nga. Heujeq laer keuv nga. Gar tiq bof laf, Miqyaer-euq dawq-aq tsirhmq yawshaef mae jeq lawr. Aqmeq, aqmeq. Guiqlanq huiqma te. Ok, mar-iq guiqlanq huiqma. Nymrcif yaerdawq khawqnymr baenae nawmaf bof le nga gar nawmaf sharcaw mar-iq aer lawr. Yaerdawq khawqnymr baenae danqbae-awr nae sheuq nga aer lof-aer kuqbyanq guiqlanq mya. Nar, zaq heumyav ghaq uqcoeq coeq nga laer tuvlof aerluf ma. Nar, jav ghaq bidzaq luf teunav maqcoeq lar minav bidzaq luf nar, yaerbof cawv yaq jir jawrsar maqdov uqduq nar, nar, nan lavsaw nar taqler laer lawr, yawqjawq yawqjawq laer tov kur mae-awr yawqjawq. Teumirnae bi sharcaw mawf mya. Aqlaf narhaq nar jawr ngar jeq yawbui jav-eu mirnae, yawqha nar ghaq ya zmq ma. Nar guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr, aqbir 36 yaerbof cawv yaq teughaq duq jir-eu guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr, aqbir nyiq smr oe nga kov sher heupov-aq oe uiq jir lar jeq mirnae nga nar darbof yawhuiq dawqtawvluf khoerbar dae ghae le nar teumirnae, oe uiq jir lar yawqha navluf gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf mya aer lawr. Mar-aer guiqlanq shar nae arsaq saq maqngeur mar-aer tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or guiqlanq huiqma de ngaq ha heu-anr sharnoeq haw ma. Miqyaer-or zaqlanr-euq shaevdzeuf nawq-euq yaerdawq-anr bae narhaq geuf-eu-aq, ngaq ha-euq shaevdzeuf yabi pyeuf-eu mae. Nawq-euq yaerdawq teu-aq ngaq ha-eu gharduq-or, yawduirma-aer muiqnaeq laf-eu gar nae-aq, ngaq ha-eu gharduq tsirkhmq pyeufnaeq laf, ngaq ha-eu gharduq pyawq khawr, ngaq ha-eu gharduq ircuf, ngaq ha-eu gharduq miqdzaq, or, ngaq ha-eu gharduq micaer pyeufnaeq laf. Miqyaer-or hae, ngaq ha nawq-eu dawq-anr narhaq geuf-eu teu-aq, or, maqsmq-a maqsmq-a. Teumirnae ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf nawq-eu dawq-anr bae dzardziv dziv-eu gar gaq-awr, nawq-eu dawq-anr bae dawqpae taq-awr yawdaef daef nyani khawf nawr maeqnaeq laf siq lawr. Miqyaer guiqlanq huiqma hae gar ngaq ha yaerdawq khawqnymr nawq lafkhoer-a naeq ma de. Ngaq ha yaerdawq khawqnymr nymr danqbae-awr nae zaqdeuq yaerbof cawv yaq cawv nav tir yawqha navluf nawq lafkhoer-a naeq ma. Ngaq ha mawrdo ghaq siqsaq muiqni jawrlav par ir naeq-aer, ngaq ha-euq mawrdo maqya par cawq ni, ngaq ha gharduq ปรับตัว yawawq ni, ardzaeq maqsaq ni gharduq nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf yawtir tiq-anr nae yawhuiq tiq-anr keuvni nawr hawsav-awr nae hawpir naeqlaf lawr. Aqda Miqyaer hae ngaq ha nawq lafkhoer-a naeq ma. Haegar ABS 36, ya oe ya can, ya ir ya lar ya can, ya dzaw ya sawr dawqtawvluf nawq lafkhoer naeq ma. Heupov marjaeq Miqyaer yawqghaq nar-eu uiqle-awr nae, tiqkawv lof-aer aryamq ya nymr taf, cawq ya cawq taf, Miqyaer ngaq ha ya janr jawr, ya mr ya sar jawr ghawqmya jeq jav siq nawr ngaq ha-anr baenae ghaq bifnaeq laf-awr, aqyawf ghaq yawdaef shir-anr bae nawr sheuq naeq siq. Nar hawr nae haegar hawluf aqyuif nyiq deuq marjaeq nawq-eu tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq bif ma. Nawr nymrcif kharlar-anr yawqghaq navluf-anr baenae nawq-eu guiqlanq bi keuv lawq de. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq bif ma. Nymrcif ya lafkhoer Miqyaer haegar yawnyir tiq ghaq nav jawrsar maqdov, aqgeu jeq narluf-eu maqkaq, nawq-eu lavfaf nargawr lavsaf taq-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr nae taqler-awq laer dawq bif ma. Nymrcif ardzaeq maqya dzeur ni khawf nawq lafkhoer-a naeq ma de. Nar hawr nae Miqyaer hae ngaq ha mawrdo ghaq siqsaq taef maqngeur-eu guiqlanq saflar pawjir ngaq ha ghaqkhav ni nawq-eu dzar aqmyanluf daef-awr nae, aqmyanluf ghawrdeur-awr, aqmyanluf saqdaef saqnar anr-eu lafkhoer ngaq ha saflar daefnya jawrnya ni khawf nawr par maeqnaeq laf siq. Aqyawf ghaq aqyawf daefzir Miqyaer-or hae ngaq ha-euq mawrdo nuima saflar nawr jawr nae bosav naeqlaf-awr, nawr jawr nae ngaq ha daefzir-anr bae dawq ngaeqghae naeqlaf siq lawr laer nawq danqsar ma. Ngaq ha daefzir nawq lafkhoer anaeq ma de. Nymrcif ngaq ha nanrgar ni yamr yashar doer-euq myav maqtser nyiq myav smq myav keuvni, nawr nawq lafkhoer ghaqnaq zani khawfni nawr dawq ngaeqghae naeqlaf siq laer nawq danqsar ma. Nymrcif ya lafkhoer guiqlanq huiqdui dui myav nawr yawqghaq navluf khoertav guiqlanq parbi keuv lawq. Muiqdui-awr nae gardui dui naeqlaf-euq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok, aqmeq, aqmeq. Maqaer guiqlanq huiqma de arlawr yawqha navluf tiqkawv lof-aer jawr nae cawqcawq taf naeqlaf-euq de nar, khaqnav mir, ni khaqnav mir, nishawq cif saqlaq daqyeqlar hawr nae aqnyir lan naeq-aer yamawr dzoer nga ma-aer arlawr nymrcif nar, ngaq nae nar heunav ni mawr dzoer ma arlawr. Tiqghaq nav tiqjeqpaq narhaq mawf-eu jav ma lor. ประชาสัมพันธ์ bi narhaq laer noeq lawq. Mae nar, ลงทะเบียน ngae yaq-anr bae aqduimaf pyeuf ma. Mar-iq, heugar nae nar ghawq-ir ma arlawr, saqlaq ma burdawr bisiq bigaq-eu, ABS 36 gharduq bisiq bigaq-eu narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma. Yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma de, uqcif yawmuiq de, Miqyaer bosav luf-ur. Dawqcawq puq ma aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Baqlaq heu siq-eu lafkhoer aqduimaf naeq-aer parya dzoerlar-euq, aqyuif nyir deuq-or, jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Ghawqmya ghaq yawqha yamr paq-aer ghae jeq jir irluf-euq taef-a laer jir noeqtmq ma de. Aermawf-eu nar beu, awqshuif tser shuif dzaq-eu hmr-eu yawbui ghawqmya gar jav mir-a lawr laq. Yawqghaq navluf arlawr, laqkhaq caer-eu aryamq za-awr, jawrshar dov aryamq khawf jav taef-a laer noeqtmq ma aqyuif nyir deuq-or arlawr. Teumirnae baqlaq heu siq lafkhoer ABS 36 deuq yawqghaq navluf arlawr, วันที่ 26-anr nae 28, 11 siq baqla 2024-anr dzoer ma aqyuif nyir deuq de. Nar ABS 36 deuq taef-aer maqngeur ni, ABS 2-anr irkanr jawr nae dzaw-eu deuq, 36-anr dzaw luf-eu deuq yawqghaq navluf 26 ngae nan-anr nae oe-awr, 27 ngae nan ghanrhawq dzaqghaq-anr ngae hawr-eu ya of ler nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf dzaw jir-eu deuq yamr dzaw-eu jeq jav nga aqyuif nyir deuq-aq. Teumirnae bisiq bigaq ma arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, tiqpov paraer pov ma siq 26-anr nae 28-anr, ABS 36 dzaw-eu deuq yawqghaq navluf hawr-eu dzaw jir-eu laer ghae-eu ABS 2 ปี 3, ABS 4 ปี 4 deuq yawqghaq navluf maqga dovni ya oe nga laer lawr arlawr. Aqjeq jeq pyeuflar nga aernar, aqyuif nyir deuq-or, วันที่ 26 ngae nan-aq, ลงทะเบียน ngae yaq-anr bae aqduimaf dzaw jir-eu paerkhanq khoer maeqtsoeq khoer yur ma de arlawr. Aqduimaf nae เว็บไซต์ taq maq lawr laer ja haw taq-eu khoer, nawq-euq S le laq, M le laq, aqjeq le laer ลงทะเบียน ngae yamq-anr yur ma de arlawr. Heu-aq, yawbae jeq pyeuflar-eu nar, nyiq jeq tiqjeq nar, uqcif tawpaw naqliq 6 laf-anr nae 7 laf-anr keuvni dawqcar car dzaw aryamq jav nga aqyuif nyir deuq laer uiqler-awr nae lawr, baq maqpur jeq-aer aqduimaf noeqtaq nya taef-a arlawr. Dawqcar tiqbymr car dzaw-eu jav nga. Dawqcar heubymr aqjeq nga nar, guiqlanq yawdzanr laer heubymr nga de arlawr. Nymq-mr aqduimaf car dzaw taq-awr nae oe lawq de, maqhaw ni ya car nya jeq aqda saqlaq lo nya-eu arlawr. Teumirnae heu-aq pirtiq cawf ngae nar aqduimaf car ler-eu gharduq, nyiq jeq tiqjeq mae de arlawr. Dawqcar car dzaw-eu jav nga, 6 laf-anr nae 7 laf-anr keuvni. Hawr-eu 27 ngae nan uqshawq paw naqliq 6 laf geuq-anr nae danqbae-awr, 7 laf geuq-anr keuvni, heunav taf-anr maqbi dzaeq-ir arlawr. Arbar tawq-eu jav nga, darbof daeq-eu jav nga aqyuif nyir deuq-aq. Dzaw jir-eu deuq armur armur laer tawq-awr nae arlawr, baqmaf-aer uiqler nae tawq-eu laer nar, yawqha-anr maeq-eu saqlaq nae uiqler nae tawq-eu laer jav-eu khoer arlawr, วันที่ 27 ngae shawq aqduimaf tawq ma laer. Teumirnae ปี 3-anr dzaw luf-eu dzaw jir-eu laer ghae-aer deuq yawqghaq navluf-or, lafkhoer paw yadmq maeqtsoeq yawpyur aqli deuq nar khawf ni aqgar paf-eu jeq เน็กไท arlawr nar paerkhanq nawr bav tsof-eu heulof ghae-eu yur nae oe naeqlaf de. ปี 1 ปี 2 deuq nar khawf ni aqkaq paerkhanq laer dm dav-eu เรียบร้อย laer ghae-eu yur nae oe-awq arlawr. Aqduimaf arbar tawq-eu jav mirnae lawr, darbof daeq-eu jav mirnae, tiq ghaq tirghaq tsafgaq dzawrgaq naeqlaf nyir deuq de arlawr nar, ปี 3 deuq gharduq lawr dzaw jir-eu deuq gharduq nar, วันที่ 27 ngae nan nga, naqliq 12 laf-anr nae 1 laf-anr keuvni lawr aqduimaf hawq dzaqghaq-eu ngeur nar, caev uiqler-awr nae arlawr, uicuiv nawq-euq tsawrmyanr aqjox le, nawq-eu yawgor yaw-awr aqjox nga laer civ lavtsaq-awr nae, เวที -eu gawr aqjox yawf ler la, aqduimaf dzaw jir-eu dawqcar khoer aqjeq aqjox car nga laer lawr, arlawr haeq heu aqjeq aqjox-aer car nga laer aqduimaf uicuiv cuiv ya lavsav ya laeqhmq nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae nuima laeqhmq taq ma lawr, ABS 2 ปี 3 deuq khawf ni-aq, 27 ngae aqgar heu janrghaq janrluf-awr nae taef-aer ya of ler nga laer lawr, arlawr aqyuif nyir deuq. Teumirnae 26-anr nae 28-anr keuvni dzoer ma laer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma aqyuif nyir deuq de arlawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur.